Nakhaing ko rapo nilip MSC constituency ka parlo tarapung arat towar kawipen akisung non ponta jok un ilang. Solar project kaputak mentiso ahawar rongtok siara turpaksi ke khamke pedo. Daythor rongbong khat pen dehuri atowar abarim EM roton ingti pen EM Richard tok biaphan ke paselam toy. ECBirta ke me RJ tha Karbi Anglong Tourism Sai Campaign Patir Piponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SI Asian Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Truck of Harman ke Charlie Dundong Japan Varsai ke me Van Pilo Lasopen Pacheton Dunsi Arnisi of Harman Career Counseling mate Career Guidance ke Padoji of Hansitami Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy ja meke padoponji lake jakhonga chiklo ni phai ke thom arni Diphu Tourist Lo Shalong Bangso along main ke deng ponji mate registration of han ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo Ningki hang bang phu bang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 7002394232 number along humri ignore Kardom Karbi Anglong Life at Ababirtang Ton Pen Arjupanik Tha Lakhaing ko rapo nilip MSC constituency ka parlopon apar tarapung lapen lower tarapung arat pinyani anta kedam kewang atowar kawe pen prek jama kisung non puanta jok un ilang tarapung ke arat pinyani anta Karbi Anglong Autonomous Council ke charipon ke theki dinga tuma phansi towar cholang pronglo labangso arjan kilang pen Karbi Anglong Life kilang araratum mathaponik tha Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ingdeng troksike bahini angdeng an amahang thekpon edapita piniani tarapunga chelengji aphat mesen atowar avilang Labangso towar kilang pen nang litum rit kedama towar pusi tin kok tahai Jong si nang litum lapuson si kamatha pulo tangtik nang litum chok chede tahai Athi labangso towar laki dolamara pen tarapung an ka cheleng kedam kewang atowar iklo Labangso towar laki patumi pini pen le kedam kewang ikali laki hapu sar phisar akai pen atowar lo Bon sitame piniani anta tarapung araratum Council ke charia bangphu abangphi atuma phat mesen atowar nangsalam piji pu aning ka chethe dolang lasosi tarapung aradatum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be lapen local MSC Pabitra Rongpi atuma phan ka chuning ripona tengpen ke papleng pi pon pe deka jok ningdu kapen taning ria sonsi thekpon nonglo Phirangke atum pen tarapung arat atum kidam kewang akasik sa kaputhak karjo hudra atum nangke pachini donke lapu hendo Nilitung Karbi Anglong Autonomous Council ke charia bang phua tuma phan kachuning rike non hepen kalilo hapu sar phisar akai penlo towar nang salam pinang chipu kachuning risitame aphong lo bon sitame nilitum alam ke asata ano nang chedende non ke nilitum kachuning rita kilak thulo Nilitum kamatha thuke nilitum tarapung arat avot ke aliamatsi avidera sonlo pusi raratum pen ninjela pen jongsi nilitum tarapung arara phanta karbipu nang hok lepute nang injin so lepute towa nang salam pivek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council ke charia bangphu abangphi do ana phanta puthot chuning riponlo ya kadom nilmen bijoy kiling nalina pen dawang ne tarapung pen tarapung ke non ke kedam ke non gedam ta ha hem lo tarapung lo mane pine punon hiksil pen ke bang puma kala iden amari chunam do amari chidam dan amari ke ente ke wani go pen si wan lo ka bahar long lo kalang ma tarapung ga the gari le un idet ke cheng ke ani so lo ka ke ka bahar non het pen gari lo ka bahar nang ha ki po dina kai ko ka bahar lo lo si emasi kan ta chiri nala atum owe ke mi anda la pulo di la pulo owe puru owe tala puson mala son kedam la son lok ma ke bang na gedam tangan ke la son lo si no kan ta po bom nai
ต่างแต่นนาตุ้งโอวิกิมีเป็นนอนกิจาริบอมสกาพันก็พิลนาตัวมันนิ่งกล้องเป็นกระชิริกันตุ้งแกทางยังตุ้งแก sungri kan tung bang ke ali bang nang rap te po ya lo mi sen ali kan lo ka te tar pung rap tum ta แต่นางตัวมาฮิตซีเกอดลอมอราลมา oh kalang le กำลังมานางตัวมาคอนติเนียซีเกมีลิบเลบ oh kalang กำลังมานอนมีลิบลงแกจาริบอมแกนางตัวมาเอมิซีเกกุมาลเน่ ubitro กูไปโจรองปีดิ oh kalang ตั้งแต่ลังเลยพานางเลยเห็นแต่นางตัวมาวิกเมียเห็นแต่นางตัวมาปีละ la bang ke ningri bang ke la pen lo ali bang nang ti te po ya lo ต่างแต่นางตัวมาเขาละดักเกี่ยวกับดินการเรนฟ facility ละผสมโดมาการเรน facility จ้าเว้ News Desk Report Karbing Long Live Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang Mentiso SDB ahawar long solar project ki biji aputhak rongara thurpak pen ki kham khede da phiseta Karbi Anglong Autonomous Council atum joy pen ki claim ke dam rada tuma phan ki pamang hu asai ki claim ronga jok puthot Mentiso SDB la pen rong trok sia da tum thurpak si Thinon reng non tame longle pithek thepu Karbi Anglong Autonomous Council aphan ki kham khe chepaklang pon thu Kidam tang wo signify thongkebarni Karbi Anglong Autonomous Council EM Amor Singh Tiso Surjo Rongphar MLA Dor Singh Ronghanga tumpen pherangkya mai ke phalong men tiso arongomen pupon hai he bonta chiri suri krener ke palongle angbong pen suri kep alongle ke men tiso habar henlo ke parlo ke ongnai nilitoma phan Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum pen nangchingwai linlo bonsitami men tiso habar GB SGB la pen rongarat pen ke che don thek the busi che parai dutlo setame non bank ke joy pen JCB longle ke pasursi thek pon thulong rong ke pang ton nang po puta SGB pen ningje pon Litum la analam pachini et pen api pinap penang bong nilitum menti so hawara long kumat ne arong long kumat ne along le long kumane kimang hu pen ladak kupine akam solar project akam nang klem wang det lipudang te kumat bang phusi ladak ke wang ma chini pami mi abang ke kam klem klera ladak kinang sot abang phu tum phan arjura chingki ji than et pen si ajat asa yang deng tandeng nang ji lasi prabjin pen rat la pen council alang tum chidon klong alam bang wan vek pen liha warlong mesen met insam jin pen kidolong i phansini li council manta chuning ri pon lo Parokri Sirkebra Krihini Aningkan Pensi Labangso Hawar Nangkido Pangchenglo Karbi Anglong Autonomous Council Kimrang Re Aprang Pen Ko Ani Aowe Do Derapi Ram Kepan Kepang Chok Biri Bithung Chesemar Erapi Nona Banke Solar Project Amen Pen Longle Nangki Thiji Puke Chekroy Dun Thekthi So solar project aputha ka dong arong tin mate area tin stame le tum gangbora chedore SGB chedore lipudang te arong tin pen SGB gangbora chedore pulong te borjan pen gangbora ke komalo pulong te nirano aprek kan jongom de lo suryorong paran lo lasi laso solar project ka dong ke alang li yong se angsong pale don pen penare dak chipi don de koson de piniani ni tum laso ke sung pen supaya Nasi laso arona dong ke niritum lagang bora, tapi ladang troksina rong nerkep ner ko ane niritum laso kalama cingwai puthak long sami niritum isi kroindi rat pen ki. Ladak ke niritum pirek te laso solar. Jongsi GB Lapen SGB Atum Ridak Chipidun Det Lepute Rongara Atum Pen Ingsai G Lapen Borjan EM Surjo Rongphara Phansitami Ridak Chipidun Det Ajoinisi Pini Lapuson Gahuri Sai Luputa Arbok Pon Tum non amat ke ladak siam cuti ki la penam ki chopang yok ni tili tum saya chokle ma phan khiti bat ti sok nen po chokle ma phan ta silbang so ni tum ma chopang yok aram yong sinang kon ti thulam ni tum kon na lo choklem cho dam thai do lang ni tum ma phan ke konsila sor si rabat thak ki ur pason si ni tum me chima thalo Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Patumi Jakhongpo ni phai player ni Lakhain Kora Trok Duarbaguri MEC constituency angkang De Thor Rongbong Khat Pen De Huria Tawar Aputhak Abarim EM Rotoning Ti Pen Karbi Anglong Autonomous Council Education in Charge EM Richard Tokbia Phan Kapaselam Serakji Aphan Atoy Kipipon Lason si ahok pet alama bangke labang so towar ke kahinonangji alama matsi avilo Athema ladak De Thor Pen Sanglang Khat Anke Nili EM
Manmia Kosi Kadukave MEC Ahisap Mate Deputy Chairman Kedoboma Hutsi Labang Sotowar Ki Kabunai Tanglaplu Lapen Ancho Takalisi Future Mate Moapia Kaya Pan Mathasi NNCPR Central Hoipen Kithir Klong Adolongta Selam Pilaplu Moapike Towar Abang Kabunai Jia Panabangki Ansungareji Kalilo Buta Abarim EM Rotoring Tipen Kerangkia Tengno Ningjepo Lapen ke isi ning dugalama bangke school oso maratu loke chalia phan kidam kirang ki sokiun epen ke chenglok labang soto war hino ajo pinang an kidu ki sung chetong nang lo nili PWDSI kamalong EM ki khibo mahut ke dwar bagori puchot kali chokela an pen silunijan an ka cheleng atowar aphan puti plikke prap ho atangka sitame sanction pilo lasi nonta la soto war kasilamji aphan la anakisung areji kaliputa thanpon thu Lapen long eke somaretli ke miakam kali nili EM ke doboma hut ke model degree college model girls hostel model hospital Adarsha Vidyalaya school anta nili long e somsipin pensi ke wan mate ki kimpon lo jungjung ke nili ke thangta alang phan ningki oi bagi pulami alam ave office tame rada tuna pahailo congress tumbang aphan meme kam thek the pusi nali tum non commission muni phan invite tanglo la si jitu rata tumning hang ana kam papleng igno solam igno jitu halong bi college pen danglok model degree college pen danglok hala jitu model school pen danglok model girl hostel pen danglok model hospital pen danglok school do ans tame kado koi pameno arje mukha pa prek no school dun me an arje pa banai no te selam no muni tung school ki dun pen danglok pe thia ning rong po kedam ke wang twar bonai pig no ke cheleng la hai kado ka verat tung ke nang je bitha an pino rata tum aning hanteng papleng na lalo nili pen puji bangke athemaili tumke rata kam teni phajo News Report Karbi Anglong Live Jakhonga chiklo ni phai player ni MEC sangpi kadom terang PSRP kalitang sika ingtipi aphan rongke pador ni team Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chetong dunsi chomrong me ke parab dun pa me je aphan kache padi dun Lakhaing ko rahini Sarupathar MEC constituency MEC kadom terang PSRP kalitang sika ingtipi labang so pure thepen avitang lopu CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bier talongsi kidam tang jakhong poni phai player ni team Karbi Anglong Autonomous Council do an adapor phai kebra achitim apor malom hanjang langso sodar terang arongalong kalitang sika ingtipi aphan chomrong me ke parab dun pa me chi aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kedanglok Team Karbi Anglong Autonomous Council do an chitong dun si chipadi dun lo. Birda kirib dun long atengke jakhong ni phai player ni rong padosi jakhong ni phai phor ni abangke me an pipon po. Arta troke bratli kalitang sika ingtipi asabura men lake tambuk ingti lapen asapia men lake kare rong pipi henlo. Alangli amahang ke thek lake ingtiar phek adong langtibuk borjan constituency along henlo. Akorte inje inutvet alang lireng tiga hut ICDS worker awaring anghoi sitame claim dunlang lapen rachari asong anat sitame kachepaduk tun pik abang philo Balipathar pen frozen terang Karbi Anglong Live Tangte pinyada baberta ke lapansi kang ton paniklo